Başka bir soru da horlama. Horlama nedir ve nasıl oluşur? Horlama damağın yüksek volüm ve hızla titreşiminden kaynaklanan bir sestir. Bu ses burnun tıkalı olduğu zaman burundan geçen hava miktarı yetmediğinden dolayı ağzınızı açarsınız. Ağzınızı açtığınız zaman yukarıdan burundan geçen hava miktarının az olması, ağızdan da geçen hava miktarının yüksek olması damağı arada bir yukarı bir aşağı sallar ve bu hareket de ses olarak yani horlama olarak ortaya çıkar.